Go na. Penguin walk lang, anay. Kailan hindi mo na clutch ka, sir? Hindi, scooter. Kapriyas man sa Honda Click. Oo, scooter. Adi pugang mo, pugang mo. Oo. Na, sige, sige, sige. Na, tsakto na na. Steady lang to. Na. Sige, sige. Focus lang, focus. Gakaano pa sa dabi. Ano pa sa... Same lang ha. Oo. Kabalo man sa magbike. Sige, sige, diretso. Hindi na pag tinanawang metroan, diri kaya ta. Diri ka tanaw sa alagyan. Focus ka sa alagyan. Pamatsagi lang yang puga. Na. Pamatsagi lang yang puga. Nan. Pero imo focus ari sa alagyan. Ay, sige, sige. Tsakto na. Sige. Sige. Nice. Yes. Good job. More, more. Sige pa. Nice. Good job. Kapit na lang. Kapit na lang. Practice ka naman na yun sa kay isa tiil ha. Ay. Dito. Hari pa oh. Kaya labuta diyo. Labuta ding finish line. Alright. Ay. Dili. Okay. Oh, side stand. Oh,